o khumte ya mo belai bu mukhna toto ko boroi faljakha agyang skulo chaponogor porifuro yang timmalai apro jimino awang sobi tomu uf parang mung to belai khumte ya ba bazar bo kami bo apro jimino kami ke naithok sisi nungui tomu tabo bo naithok sisi no talte naithok ka aun boge ang nok nok puila am jeni joto o kami ni joto sini khakaham kini lukurok na paiple hambai ya faro mohai para naithok ka to manen boge joto para to sun joto no tomu haipeno para kaham hamyang nani para wo tongnai rokni je kami lukurok ni upore bahut depend khaim karon जों साइमानो सोसाइटी समाज joto kami amjani hoitin jini समाज namjak जों kaisa society kaisa dofa kanabo jino amjani lukurokni behavior tongmung chamung ni upore depend khaim o amjani bini status tamutong o amjani naithok tam naibano lukurokni wang somani bomahai kitu जों amjai naithena saimani tham kaji जों siwo tiniyo khumte bazar huntu khumte kami huntu tini sana thangke prai borongno siniwo saibomon tan bogi himale non oroni lukurok joton kha kaham jotono जों samung kaham khaile जों joton saimon tini 25 years जों mani haike जों silver jubilee moto belai kok tam nai bono kok bu kaham kotor eta ko bongo অনুষ্ঠান তাই চিন আমসাইনি কাছে जों मालानि पान्दा bu kaise সংসার जादों 25 বছর yakpi dikha jara mo para khainani sekang jara tini जों jara mutu khulake borokno borok mo para khaitini borni obodam tongo borok tini जों yakai thangka borok no bo paipula hambai baksa saimiana ang norok bayang 12 bosor tonglaka mon photo saija mandara baksa okra rokai saimai 12 bosor tonglaka ang norok bay khuntai rogo ang bazaro khaipayo age mon photo phurrogo ani charai khana yang mon photo pori utlang thang jaga 12 বছর tonglaka hinggai যখন जों 2005 apro para musuk nai thotongnya जों nok khaipro mon phoro nok khaipro tui groi current groi tui khoglai nango buni nok rogo ma thangnai जों tui rok groi current rok groi haipro tabo poriborton kha 25 বছরনি অনেক khumtaya kami mojangri no pharka jara phanai ro tino hoyto kori ngna khumtaya bahai motom parani bomong musuk mojangri pharka o kami salja khumtaya khumhai kaino baroi hairungo sini jangnai bahai motom pinnai Hajing ang je jaino ang soka diaparga ang bono nupurgai 6 rako si porna hundomo wan sugume ya je botini bini pora suna masak kaham talent tini bo pora onek kusugo kazak borong sini bobishot sini dokani bobishot dokani chati boro boskango kamini temo kotor Doktor, engineer, IPS officer, TCS officer, IS officer, oleh kumai jaga. Para unity tokakai, unity si tokan namo, thanja tokan namo. Marwar itu, jara marwar, mana borok, Uttar Pradesh mana Rajasthan ni marwar, jara business kena. Kaisa jodino business ho down thangkai, pura samas. Bono joto sajo kai bono tesa bongni logi tiso